Tsawrnyir-a tsawrnyir-a jawr ma lawr. Heugar tiqpov nar zir yuf. Pyaeq-a ma. Iqnan pyaeq jir nae ghofle taef siq. Nymr ngaq cawq nae Malaysia meuq-ir dov laer taq-euq. Malaysia meuq-ir nar barsawq myav jir baq nyir-or. Jeq maqjaer jir yuf, ghoeqsaer tsersaer jir taef jir. Ghoeqsaer tsersaer aqgar laer nar nyir-or, ghoeqsaer tsersaer. Haer aqma da nae povtaq jav ganq mae dur aqgeu deuq par bidzae jir yuf. Aqma da nae povtaq jav ganq ngar lar tov, ghoeqsaer tsersaer lar maqjav pawq lawr nyir-or. Paersaq jav duq jir ngar siqnya baw yuf, bif ma laf maqbif laf. Haer aqda jir mqjawr aqma jir mqjawr nga ma nyir-or, nymr aqda aqma-awq lar nae ir-awq lawr yur nae. Nymr maqbif nar ngar yur ler ma. Nymr ma, nymr ma. Aqnyir tawr taq jar nyir-or, aqnyir tawr taq jar, aqma-awq lar nae taef ir-awq laer nyir-aq. Aqma-awq lar nae taef ir-awq nyir-or, tawr taq jar laer. Aqnyir nymr aqma-awq lar nae taef ir-awq laer nyir-aq. Aqnyir taq yur laer, aqnyir tawr taq jar laer nyir-aq. Aqnyir tawr taq jar nyir-or, tawr maqya jar nyir-or. Nymr aqma-awq lar nae taef ir-awq, aqnyir tawr taq jar, aqnyir tawr maqya jar nar. Aer, nawr ghofle-aq laer nga laer hawle ma nae, irkanr ir-eu aqma-awr nae aqnyir nar maqjawr-a. Laer mirnae, yarkur ir maeq laer mirnae gar pov le ma nae. Dov mir-a. Nawr lawr nae jeq ghae nya. Aqma aer nar nawr jeqdmr nae ghofle nar maeqpyawq kawr maqmuiq-a laer aer-a le. Arsanr jeq laer ghae jir maqsiq le. Jeq laer noeqtaq jir maqsiq, jeq laer nuima par la jir maqsiq. Aqyawf gharduq nuima maqmuiq-a. Aqyawf cawq-eu arduq nae armiq nya nuima. Ngaq nuima-aer kar maqlar nya. Jeq tiqjeq laer ghae gar dur-a le. Mircif jir ni aqyawf aryaer pyur sar-euq, aqyawf aryaer maqbif nga laer aqyawf aryaer diq-aq laer heulof-aer aer-a. Pyur-euq ni maqya-aer ya keuvni sardov nae tsersaer baf ni irdov maeq laer heulof-aer aer-a. Arduq aqnyaf nmr mawr nae taef aqjox nuima nae nar par la nymr saeq ler-eu-aq. Aqyuif nyaf nmr nae aqcawq meuq irdov laer paer aer-a siq. Tiqghaq par sharnoeq coer-a, aqyawfmaf ni sanqbof tserdar le keuv saw ngar nae, muiq hawr doer aqyawfmaf ni tserpav nya taef nawq. Nawr myavpyawq maqmuiq nar aqma-awr nae ardov ni nuinoeq shaq nga-eu. Ngaq jir nuima maqmuiq nya, tiqjeq taqpar sharnoeq de. Mqpar ya sharnoeq ngar nae, nawr mircif uqma tiq uqma-iq de. Uqma lafkhoer jawr nga nar-iq, aqdirnyaq shirkav nae uqhmr tav le keuv nya le. Nar-eu gar luf-eu Miqyaer ghaqkhaer deuq lawr, lar-eu luf taq laer ghae la. Lar-eu luf taq khoer-aq, ngar le keuv nya laer-aq, taqjmq taq taef uqmya taef jav la-eu gar. Heugar bae yawqha iqbax yawqha bof bof davlar laer heulof-aer aer la. Nar ngar haer nawr-euq gar ir jir maqsiq nga laer pov duidui mq-eu. Nar pov pov-aer maqpov mawr nya nga laer ngar jir, Miqyaer ghaqkhaer nae bif-euq sanqbof dardur khoer yur nae tiq taef bof nyiq taef bof smr taef bof, ngaq taef keuvle nar-iq, ngaq iqbax jeq mr taq laer ngar mqpar sharnoeq dov nya le. Nar-iq nawr-aer par laftav nae yaqka le-a. Aqjeq-aq Miqyaer ngaq-anr bae shir-aq maqtsaq lar ngaq siq laer nae bi of le-a la. Maqngeur-a. Taqjmq taef taef arher armuir nae jav khoer nawr bof bof le-euq, nawq-eu sanqbof dardur khoer jir nae lawr, par yur khof laef laer yasiq lawr. Nar ngaq-anr bae iqbax naq nga laer aer laf nawr. Maqsiq lawr ngar uqma tawr ma ngaq ma-iq nawr nawr sharnoeq lawr. Tov nar ni sanq nmr ir ya sanq laq. Taqnyir aqbawr taq. Aqdui aqjeq dzaq jeq jav nga laer ngar haw-ir-a de. Bar-ir keuv nar aqjeq maqnoeq shaq-a de. Ngar jawr ma. Ngar jawr ma. Haer, paqyur ngaer yaq nya ghaq. Ngar paqyur lar siq lawq de lafkhoer gar-anr noeq nya. Haer, irdov nyiq laf smr ghaq byanr keuv gar ir jawr-a. Irkeuv mawf lar ngaq. Mqbar ngeur shawq ghaq-eu jeq mr ghaq ganr dzaq sawq-euq ma. Ardov ngamaf siqdaq tiqkawv sawr ma. Aqma aqli, aqjeq noeqshaq luf le laf le-or. Aqjox par aer le ma-awq. Aqli nuima lafkhoer shaqtsanq, aqli nuima lafkhoer-euq nuima, aqma aqli gharduq taef ma ma. Tov ni nymr aqma. Khoer, aqli ngar jeq, baqlaq deuq tiq yar bae, aqma danqmaeq ya maeq paq-aer pyeuf-ir shawq nga. Aqma-awr duidui lar nga ma. Aqma-awr duidui naq le. Aqma maqshir jeq khoer, dawq myani ngaeq mawf nya le-or. Aqma-euq siq, aqma-euq ghaq, aqma-euq nuima, ghawqmyanr maqghae-aer ni, aqbawr dawq tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Aqbawr dawq tiq ghaq aer-eu jeq-aq, Miqyaer nae can-eu saqyaq garma-anr cannya paq-aer ghaq ya anr le-or, ghaq, ghaq. Aqli gharduq-aq, aqma jawr-eu ghaq aqli ghaq ma ma. Aqma jawr nar-aer, aqli guiqlanq sharnaeq mirnae, aqli ghaq tiqbyan mrnya ma. Mr keuvni, ngaqli aqyaf yaf tiq yaf lof taef nga siq. Aqma maqjawr nga laer aqjeq ghae le-or. Uqdawq deuq-anr cawba-eu aqma Maqrirya jawr mae lawr le-or. Aqma-awq duidui lar nga ma. Hawdoer naq ma de. Aqli nae dawq ngae ngaeqcawq nar, aqma-awq doer maqdoer nya le-or. Aqli aryamq yur-eu ghawqduq, aqli aqghoe ma laeqhmq luf mae laq. Poeqlawr aryamq keuv-ar nae-awr nae taef, aqma nargawr baqdanae tiqgar-aer maqlur nya-ar beu lawr le-or. Aqli kuqdawq pyeuf ngae keuvni, aqma yadaef maqsiq lar. Aqma nuinoeq lafkhoer, ngaqli baqlaq daef lar gheu nae, aqda pirshawr-euq aqlaf-anr keuvni, sheuqkeuv ha-ir naeq mawf-eu lawr le-or. Aerkhawf ni nuima taqnyir le-or. Aqyuif aqnyir deuq sheuq ha-ir naeq taef-a. Aqma mawrdo ghae-aer nae, ngaqli bae maqsheuq ha-ir naeq nya nga laer-a. Aqma-euq saflar, ngaqli naeq-aer jawr nar jawr jawr, guiqlanq sharnaeq luf ma le-or. Laqkhaq caerlar paq-aer ghae mya lawq lar. Aqma-awq doer aqjeq doerlar nga ma. Aqma dawq taqpar ngaeq le. Aqma mawrmawf-eu aqbawr dawq tiq ghaq, aqli geufmawf-eu zir, aqli yur ngae aqma yamawr taef-a ma. Aqma maqya mawr nga laer jeq ghae le-or. Aqma bar mr khoertav-anr jawr nae aqli hawluf taef le-or. Aqma taqpar-aer haw le-or. Yawqha nae Miqyaer-anr bae damq naeqtaq-euq yawmuiq yawshawr ngeur lof-aer, maqshir tiqzir maqcawv-ir ni laejae le-or. Tsawrhaqzaq saflar cawba nya-eu gufdawq tiq ghaq pyeuf-eu gharduq, Miqyaer yawqjawr nav noeqkeuv-awq le-or. Aqli gufdawq pyeuf gha nae keuvni, aqma maqshir ni daefluf nar, aqma jawrgar yawkawr caev-eu laf le-or de. Guiqlanq huiqle le-or. Aqli gufdawq tiq ghaq pyeuflar-eu gharduq, aqma maqnar heu nae tsuifnaeq laf maqle-or. Aqli-anr bae, aqma Maqrirya-euq aqlaf lafkhoer anaeq taq maqle-or. Yawqha yawmuiq yawshawr maqngeur nar, aqcawq-anr bae yawmuiq yawshawr maqbif naeq nya le-or. Aqma-euq siq, aqma kawqpyur dovdov-aer laejae taq nae, mirkhanq gufdawq tiq ghaq pyeufnya par aqli laejae ma ma. Aqma-or, jawrsar myavlov ma-awq. Ardov ghaq-awr, nawq nyir-aer jeq Ghoflar siq laq. Aqma nuima lanrsaef mya. Miqyaer-eu, cawba naeqlaf. Aqbawr dawqdm-eu pawr-aer jir sawq paq ma-awr, aqnyir jeq ghoflar keuvlar taef-a. Aqdui ghaq-awr, ngaqli jir di, aqma baqda nae nawqnyir aryamq yur bawr bae maqpar ya ir nga le-or. Aqli gharduq nar maqngeur-a ma. Aqli gharduq navmaqtser aqma gharduq nuima muiq nya ma. Aerkhawf ni, Miqyaer nae kharbif naeqlaf lof-aer yageuf mae laer aqma nae aertaq dawq-anr noeqmawr noeqmawr-aer, aqli noeqdzeur luf ma ma. Aqnyir aryaq yur bawr-aer maqya ir-awq jeq maqngar ma. Aqma-anr byaerdzae nae aqjox paq ir nmr.